dros y rester, a dwi'n meddwl mae fel un mae'n mynd i fod fan hyn yn osbarth y maes yfed, Caryl. Byddwn ni'n meddwl mae Matthew wedi dod i benderfyniad, mae fe'n double checo nawr bod e wedi gwneud pob beth yn gywir yn ei farn a fi'n siŵr bydd e ddim yn hir cyn dod i benderfyniad. Mae'r par sydd gyda ni'n gyntaf yn edrych yn eitha clos o ran ei gilydd, o ran maint ac yn y blaen. Mae'n anodd gweud heb gallu rhoi'n llawer yn nhw, ond byddwn ni'n meddwl bod nhw'n edrych yn bar sydd yn debyg iawn. Ydyn, ar ei naw iddo Miss Martha Duggan o Landryndod, ddim wedi dod yn rhy bell, a heb gael ei trimio mor galed yr ail bar. Na'n edrych yn naturiol iawn i weid y gwir. Yn hunan, mae well da fi fod y brydiau mynyddig ma yn aros yn naturiol. Maen nhw'n fel na maen nhw fod yn y marn ni, o'i gymharu gyda falle yr brydiau cyfandirol, lle mae fe'n draddodiadol i fod yn trimion ac yn y blaen, ond yn marn personol i hwnna. A falle creu llai o waith ar ddiwedd y dydd i fi adre. Ie, glei, lot llai o waith. A wedyn Brian a Geraint dan yr eglwys Aberhonddu yn yr ail safle ar hyn o bryd. A'r rhain wedi gwneud yn dda lan yn ffairi a Lloegr, ond nhw'n ail mewn dosbarth gref iawn lan fanna. Ydyn, maen nhw'n enwau sydd wedi cael nifer o wobrau yn y sioe yma ar hyd. Bydden ni'n meddwl ar hyd y 10 mlynedd ar hugen, ac maen nhw'n dal yn dod i'r sioe yn flynyddol, a dim ond un par maen nhw'n dod â. Maen nhw'n dod â i'r sioe yn yr haf, yn hefyd yn y sioe eiaf, a fel ych chi'n gweud, mynd i'r sioe eiaf yn Lloegr hefyd, felly maen nhw'n gweithio'n galed iawn fel teulu, weid y gwir. A wedi cyfraniad neilltuol i'r gymdeithas yma. A wedyn yn y trydydd safle, teulu'r Price Pentwyn Henffordd. A maen nhw wedi cyrraedd y brig sawl gwaith yma yn y gorffennol, ac yn gwneud yn dda iawn. Ydyn, bendant, eto gwynebau cyfarwydd ynghylch y defed. Mae'n braf gweld bod nhw yn dal i gystadlu ar hyd y blynyddau. A dyna ni, y ddwy ferch yn cyrraedd y brig fan hyn yn y dosbarth y maes yfed, Miss Martha Duggan o Landryndod. Ie, braf gweld merched ar y brig yn eto, ond hefyd bod pobl ifanc gyda ni hefyd. O, wel, ie, ti'n iawn fan'na, Caryl. Nhw yw ein dyfodol ni. A dyma nhw, llonggwerchiadau mor iawn. Congratulations. Thank you. How long have you been keeping these? We've had them. We've from born, so yeah, from birth, and we've had it in the breed for quite a while now. So yeah. And you enjoy with the sheep? Yeah, really like it. Really What's so special about being with them? They're just really nice to be around. They're a nice temperament. So yeah, I just really like when them. They want to be. Yeah, when they want to be. What was it like to be showing in the middle of the ring here? Yeah, it was quite nerve-wracking because you don't know what you're going to be placed. But no, I'm really, really happy. So yeah, really nice. Have you got more sheep here? No, just these two. So yeah, got all our attention on them. Well, when you have a first prize like this, you only need one pair. Congratulations to you. Well done. A dyma ni y beirniad, Matthew. Yeah. Ti'n mwynhau'r profiad? Odi, special, odi. Mae'n brofiad arbennig iawn. Wel, ti'n edrych yn smart iawn, os gael dweud. Sa'n ni'n gweld edrych mor smart a hyn? Yn ôl i siop, odi. O, ni'n meddwl mor rhywbeth, beth bynnag. Pam ti wedi gosod rhain yn gyntaf? O, maen nhw mor gyson. Par, yna beth eisiau. Dod o ddim bob yn i fel ma fel par de, ond o'r un yn arbennig. A mon ti sy'n cael y fraint o'i cyffwrdd nhw a'i trin trafod nhw? Odi, mae'n gallu pigo nhw'r tu fas, ond mae rhaid ti handlo nhw tu fewn y ring i gael gwybod bod nhw'n macho yn ffordd fe. Llonggwerchiadau mawr iawn i ti fyd. Diolch yn fawr. Enjoya gweddill y beirniadu. Diolch yn fawr. Gweithio bod good bouncer y ti'n y gyd. Mae car yn edrych yn barod. Edrych ar ôl i ran. Diolch.